Mesdames, Messieurs, bonjour, bienvenue à votre capsule d'information économique. Voici le taux du jour. Le taux de référence de la BRH pour la journée du 17 janvier 2024 est de 131 gourdes, 57,23 pour 1 dollar. Le taux moyen d'acquisition pour la même journée est de 131 gourdes, 97,84 pour 1 dollar. À la clôture du marché le mardi 16 janvier 2024, le baril de pétrole était à 71,88 $, soit une diminution de 0,83%. En 2023, la réserve fédérale américaine a subi sa plus importante perte opérationnelle de son histoire, atteignant 114,3 milliards de dollars américains, en contraste avec le bénéfice de 58,8 milliards en 2022. Cette perte est attribuée à l'augmentation des taux d'intérêt utilisés pour maîtriser l'inflation, entraînant des coûts plus élevés pour les réserves bancaires et les titres détenus. Les intérêts perçus par la Fed ont diminué en raison de la réduction de son bilan après des achats massifs pendant la crise du Covid. En conséquence, la Fed a versé seulement 670 millions de dollars américains au Trésor en 2023. La Banque de Jamaïque prévoit d'introduire une base de données électronique de connaissance de la clientèle en 2024 dans le but de renforcer la concurrence dans le secteur bancaire commercial. La Banque mondiale assiste dans la mise en place d'un dépôt central de ces données fonctionnant aux côtés d'un système d'identification national. L'initiative inclut la portabilité des dépôts permettant aux clients de changer facilement de banque en portant les informations KYC. Le gouverneur de la Banque de la Jamaïque, Richard Biles, souligne le besoin de banques numériques pour perturber le marché et introduire de l'innovation. Fritz Duval, rédacteur en chef du Nouvelliste, a analysé la situation économique d'Haïti lors du 4e grand rendez-vous économique de 2024, abordé les sanctions internationales et a plaidé en faveur de réformes urgentes pour surmonter les crises actuelles, notamment dans les secteurs de l'éducation et de la santé. Fin de la rubrique Profinfo, merci de votre écoute, à demain. Profinfo, une courtoisie du groupe Profin.